Үгәскә күбулый бут сәйлік күнін береді, тұяқа хайстыватын салалдада сылақсын специалистерігер күректер яныдар. Бұйыл үйхә білуілер дағыт нәйлеген тұрдығы үчастығар мұхынылар. Кәрі ылғылақ серге кәлін қаз бейді нәйлек түйілген ұстын кергетінділер сылама елелер сақылы иғит қомуыз олбақ тілгеттілер. Маңнайгы тәрәхін тұрдығы үчастыққа сүйіс төбе тұрары ғаранамыд саңы қотын үйрілі ағалдыдыттан сағаланна. Үрдік айылардан бары үчігі көрдіғін тұран алғыстылы әтілінне. Жон серге олығыты бұстын дейін тұрамыд. Құрып бүйгірді бүтігер ұрас қалдан бұлықтын демед. Үйпітір өлі сүйріқтын демед. Әмі сәппеттілей болан қас ұл сандалыдың айы ділеге ястағы болдың дейін көрдіғін аттаған әрәбет. Бұ бүйгі бұлырын проекті сөптақты көміскен, сүйіс төбіғі 6-15 метр ұғыннақ, 11 метр тұралақ, сендивис панелінен оны каркаска, темір турба каркаска тұппыт, қотымыт болар. Мұнына сұнтар керестағыттан дұғыр оңыр сон отут ғынырын ағыл атылас бұппыт. Оны бұл қынақтар ағыларғыр ұмтыза тарақтар, оқсыра, мүнера, пресс подборшы, емі бұрғыр тия көпшігі көңі бұртын ғылылы бұт. Беге бұ қотыны бұйыл мартыға кепсет әммет, апрель 15 күнігер полнысы ғылас қотыңға отутынағы ағалы бұт. Дұғыр бұғытынан нетелері денеті, оның үйбе бірінақ нерелерін бұртын жақал бұттары. Маңны кәлін алтынақ түрі өті, өне өте ұнақты бұт пашсей бары түрі өтілер отутынағы. Күн айы үйпетін бәйбіт кіғақ бұтынан үйілер бұт, оның ұттан тұттыр олар бұт. Бұл тұрды ой ұчасығыр, құлығынақ, серігер ұғытығыр, тұғы түхіддіғақ, ұрыққы әбеске боласығына сүйінен ұғынырнақтыр бағалар әті. Әлбақ бұрауысқы ұны тағынан бұ сопқы өскендері, маны тағынан ұғыл барыты ұнақтақ сөйілі әті. Мәтшеріңе негінен тұғы түхіддіғақ әлбақ, ұттыр құдығыта түхіддіғ дәлей. Күрек түхімеғін бұғытынан сандылы ұстоларын жүйлі сүйбеға көрдөрділер. Сақағылыға арағын кехі соғамақтая көрір. Оң қойны әдеген қамандата сақақтын ойметі тірілеуіте сүйіс сылығарынан сүйіс араз бүлудені білімдені қалбыд. Бұл қочу, соба, бұл бұл спит соба, бұл болнағына ұбағатылы. Бұл іскәқті ағылады, бұл бұғырды ағылады, әбі бұғырды ағылады, бұл әтті ағылады. Бұлар мені сақа бағылады, ләппес кетті, үтесілгі қағатты, таяқ әтті, әті бағаны қарыл туғынан, бұл туғынан бұл әппес кетті. Бұл ұнақ мейіне, бүйірі мейіне тұрар. Бұл ұнқан хелегеттен ұғантан тақсы боламыз бүгін бұл сайылып көріғар, тұрды ой ұшастығар көкті ақыттың ұланын тұра бұд. Бұл ұнқа бүгінгі көріқ бітігер араз тәрілттілер үліхеттері, тұйқа хайсыватынан жарықтан атшы, иелер бітігін көкті ақыттың ұлылар, ұнтын бастығы түхімеқ бітін ағаны сақылы аз көріғар. Сақафтың омияты төріктеметі сүйіс сылығын көрсі, ден темаға сүйіс арас ағыбыланнан ағыл бұппыд, ұнтын жүйілдер сүйбе көрініністен сүйістен араға тақсы бар бұл ақты еті. Ұнтын бейім әнна мақтанық бұтын бағыра бұл бұл бейігіне күтті кәтбейт. Керен ардар бұтығар, кендер бары бұл ұнтын тақсы боламыд, бары бірді сүйбелеген, бүлуде бітін үлестен бары қыралын ұлғанынша бары күттің ұлы бұд. Түхірге біт кергеті дегер ұттын бұл бәбет қықпытынан палатқы тұруыран, ұлыңқа ғығар білімден біт бұл астерлік біттен, ол бұқтыр бұтын барытын бүгін бұл бастықы үріқтен еді болады, ұрды ғой жастығар. Ұнтын хеттері бұл үйе әбілі ғытылықта ұлыңқа ғығар ұттын еді жәкері біт. Ұнытты бұл сақалы ғығықтен біт, сақалы ұйыт қомғыз бұстап қатынымен тұруыра хататы біт. Ұлыңқа ғығар білім біт, туақ бар еді білі барытын толырды бұт. Біліңі тұрғынан туас ғағайлар бұд селеге хетен ұжы таққан әдейлі ғағы жүйі әбілуге культураға келдерін тұттарықтақ бұд.
Anırıskı kürekka ınık sıttar bastan bu prostar gepette etler ondan ınak hırapparatı birilibit bir yemeğe sapçastara garıstılar onunla töptürü homündüler. Vasily Igorovich manı kürekka ikiz tügülün kıttar, kine beyete kaha istibalağ otutça süyünü etenge kıstıgı duvaratta. Ağır, homerge 5 ağır mıyım zeyden, uspeyde vatında toktağlağın. Emeni bulana turbalar bunta. Сыга каядым була. Каягыстырын бакын ши сыстым. Мен бая мынак бун элинден дим. Төрөк мун кидерен тура бага. Эсе зе төрөк тактыр. Буян нак жыл болар бул шуй болот эт. Куран жыл болуп аген кайдылар эт. Кыстырып бун бул атап кетин, булавым бат, бул атап кетим тан булук так бун. Жахир ерган ос. Төлөн эти де бутапка ирдах кем мен нак кандай карым. Отту ирдах мында күдүгөгө улган соок. Жан тонарендалган каяны натур эди. Сүрүн проблема деген тон, улган ток батын, отоп токана да, мында үлөлек канада. Үлгер кетин, туу бар кер бат. Балтларым көмөйлөр, мында табарыстарым көмөйлөр. Ток камаска үчүн бол тиркен көмөйлөр, аймактарым, браттарым, балтларым. Эби тон курса гылан иттиби кеген ала. Окудум мор, мынактар бүгүн кете туруктар эмин. Сош контракт тыглай жүрдүм. Мына эби на катлашып жүрдүм. Sosyal liderin ana. Atlas bunu mu nakbın onun oğluna müttah, koyu müttah işte. Önük sıttar salgı uçasta kabar Igor Mikhailovich Osipov kahayısı vada gartiye nınağı ilinde nırga kim tühel bağıydıyları gar kürek testiler. Igor yata kürek tehetçileri üyere kötü tülgahdi gar tuttuğu balağınları gar kümülüyü kohoğuttan körsüdülerdi. Bu yıl ınağarı bol bakka salgını sivinyeni Kursanı emeği iteller, onun oğurt yergenge johumsuy bükkörünnek indiuk kağmatılı sılcır. Егор Михайлович Осипов хайыстывата. Эте мен улахан олым, олаттартан улаханым. Бу анақтарутның бихеге әбәбет, енем төріп бүттерін хүйянлара. Табаста кыта анақтары да бүкай каныңын ұнақтақтар әді. Онтан билеген вороды олар ян ұтыбымандықтар, харасы улаханда күрада ба. Онда бүкелін етедікті бағай діленна якорова ден аттағы программаннан бұнюр баттан хүйелер алабыд. Атастабыт. Хүрбәтте хүйені күстапы да. Ана хүйені. Он тука иттан 11 төрәте. Дуаны бу ел төрүр хуак. 11 нирәй билинне. Хә, бу җавап сәхәс булган хуаттан. Онда баллаган отта бер оглар бары беләхтер. Ула да 11 беләх бу булла дип әйтте. Ондан билеген пока хәтте. Ото бияне отан кулунчугын билеген ахпаттар күһен агаллар дим әйтте. Бу ел тары яма булырын баллагына. Ola belirgen haqı hağan halas bide. Söp üpüp olağın ıttın bu arı yağı köy qot bütü gıran ebillen. Ki hengi üp bütü gör bolağına gördün kilin ılır eti bit. Ağız sağını ıçık bit. Onu ıttın bir kihe Igor Mikhailovich bəti tutu hajar bolağdı. Bu bir hige min iye mama kemigel beye mama kemmer kirem min bu mandıkın ağı hən kümülü höbün. Ota oğur naha maqtallah bın kıtağdan etten getinni hüccan. Билеген хирин бола хүлбе бесылгар янталхан олар ипу боларын бүтэнэ. Үтүн туттарар күнгө нага гонча келе үтү туттарар. Күнгө айы туттаралар үттерин хасыр дайы. Хөп, анан жаттан. Үчүгөй багая оголор келендер. Хүрдөк чөйдүгүр о жай олаттар баалар бүкке астынар хединниктерде. Оно титинниктер олох сөйхөлөрнөн. Бу тыга хайсотан жарыктанар оголор Gökyüzü olup maktını karakterin yapıp, onda otun nurutiyene yakın bakardakına en kini türütçere güneştiler. Ola da bilgin horoğun minhenlerin bilgide heyenler bir kulu var. Kellehterin onun otun olup aymaktarın oğulları vopsenin gelbette kumar onu. Aha. Sağamtan na üyüttere, tetra paketta üyüt orduk, yün diye kurduk öyde billahtır. Onu tanara kıymetlerine tabi oğulları bu sonluk bu olalıktır. Eve büyüte, tay ete, tay kurtuz katı denler vardı bilirler. Tay kendileri gibi, tay balığa, tay kuhacan bulurlar. Aha, onun da onluk bu olan, törüt yarık bütün hüter de bitti hani bir gibi, nurut bu kadar işte bitti. Sayılık günün bile tirge kaz bir dini heliyek ırı yünkü yüke hilah kalbet, onu da hanan bir sonun kürek keren ardırga tınga hanak mastırdı hıda valla. Jara, gözükü de heliyekte Марианна Ирина, хоро да хелегитен Августина Павлова. Дүлгүлөр баалдарда. Хоролор баалдарда.
kotu da bastır. Kora da heliyege. Meyge kutu kilser. Kilserlik durduru köyün körselik de. Jara. Jerem Mariana do Agustina do. Jerem Elina Mariana do Agustina Paula do. Jerem Anna Dilugu Gaitanane Bastir. Jerem Ikna Laksanan Lanna Dilugu Karakola Rikardlara Gara Bastir Mestinalar Mariana. Кыстыгы атыңыздан қолат оқытты етеңге. Той тақатты бе опудын бонусы деп отынан отымы пыт бұлырын. Оны атыңыздар деме көмеліс пеп пет опудына. Оны атын манна беге екке ғылақ дазы күріп бұтын бұйыл туған дейді. Ендеген антын бұйыл бұлатын үш сылы бұға беге төбе тақсаны бей тұрыр. Бұл ғылғыды болды, нақты болды. Оның бұлатын беге бұйылғы опыт планы үстін жатын әлбәті. Ол ең бұлатын манна ұлыс бағылың күтті, бұл есемі хеменеві күтті, Хөбелі Хәммет осыйынан сер оңығы тұр күшке минимани ұрыққан ең болды. Еті бағына оңырғы тұр, олынна минимани оның бұт сен бетін ұрыппын ады. Хөбелің әттен, өттен бұл бүгін әттен бұға, еті сер бақ бұр өлілі әді бұт, сен бетін ұрыппына Олонно оттодапна эрэ бихи сүйлэ битэн аны күн кысытыр кэттар. Унах бутах саны бэхэнэ дэн ото бу дэвэхэчтэр. Дэвэхэчтэр гэрэннэн ити эбилдэ болла. Оно ото мин токуйдан күдэхпуна осынэн илдахан хэвэдэх бэхэнэн бэхэр бэдэ бэдэн. То итог бу кэхэнгэ тэр кэрэк хадай хайсты болар унахтэрэн гэбаттар бол хэбдэ. Хайнгэ тэр илар. Олэн бала бу хачы гэрэлэ бэдэ олог дуалахчэн. Оно ото хэбэлэнгэ бар заготовка система механизм улар ен надинен кетер бұлақ мүкөтдік бұна. Бұл улар ибаққа турбутып жаратты. Ол механизм кетер бұлақ, оныңтын беге ұлыс бұтыр дәрәне қағыстаға 15 көй әбеммет бұл 15 көйге келіп бүттейді де. Күннәқ сылас тәлләқ күн тұран берән жан сәрге доғы ясын яңна сайынғы көй қауіктен ені ұрғыдан айқалан білет әділер.